Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste aloka membru Polísia Tránzitu na'in 38 mak envolve iha forsa tarefas. Xefe Departamentu Tránzitu, Seguransa no Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa ba jornalista sira iha sala konferénsia Komandu Jerál Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir nia, membru tránzitu hamutuk 38 mak tama ona iha konjunta forsa tarefas nian, no hakarak hatene klaru liu kona-ba sira-nia servisu durante vizita Amu Papa mai Timor-Leste, tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Ita ko'alia kona-ba tarefas ne'ebé maka atribui ba iha Polísia Tránzitu. I Polísia Tránzitu ne'e integra iha forsa tarefas ne'e. Portantu, ita-nia rekursu ne'e ne'ebé mak envolve direta ba iha batedores ne'e hamutuk 38 pessoas. Ne'e rekursu ne'ebé maka ita envolve iha forsa tarefas ne'e. Agora, depois de ne'e maka foin fahe fila fali motorista sira, depois balu ba iha ita-nia batedores kareta sedan ne'e, atu bele asegura ita-nia delegasaun, ita-nia vise Primeiru-Ministru Vatikanu, tanba husi Polísia Tránzitu, ita atribui tarefas ne'e atu bele asegura fó batedores ba iha ita-nia delegasaun sira mai, no mós ba iha jornalistas, depois ba iha delegasaun, no mós ba iha liturjia, no mós sasán ita-nia Santidade Santu Papa nian, ita maka kobre ne'e, portantu, maibé ba iha Santu Papa ne'e rasik, husi ita-nia forsa liuliu ba iha PM maka sei kobre ne'e. Portantu, ita mós envolve másimu ba iha batedor sira ne'e, ne'ebé maka tuir tarefas ne'ebé maka atribui ba iha Polísia Tránzitu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.